Another one. Tagal mo naman maligo, Brani. Oo, nagilamos na lang ako. Tapos na, nagilamos na lang. Ha? Nagilamos na lang ako. Okay. Sige. Another one. Another one. Ano na naman sabon eh? Pula. Tayo mo. Pag-agas na mukha mo kakakilamos dito. Another one. Ina naman sabon to. Di na nawali yung bula. Oh shit! Ano yung klase sabon to? Gagasgas na mukha ko rito ah. Another one. Pakina mo ha. To. Another one. Putang niya lang yan. Di na natanggal ang bula. Putang na sabon to. Oh shit! Bago. Another one. Kaingay mo naman. Ba't ba napakaingay mo dyan? Ba't napakaingay mo? Tayo sabon. Ayaw napakabula. Ayaw maalis yung bula eh. Doon na yun bro. Ano nangyayari sa'yo dyan? Kaingay. Nag-iilabot ka lang kaingay mo. Parang nag-iilabos boss eh. Nagpwede mo ano? Oh shit! Kaya pala di maalis-alis. Maalis-alis yung pula eh. Hinalagyan mo eh. Nangyari. Napalalagyan sa mukha ko kakahilamos eh. Gasgas na yung mukha ko kakahilamos. Ano, nagasgas. Dab, oh. Ano yung stop yan eh? Kung kuskus ka na kuskus. Ano mo kasi alam mo. Mamadali ka tapos eh. Let's go.